Hadis yang ke-11 dari Abi Muhammad Sayyidina Hasan ibni Ali ibn Abi Thalib, sibti Rasulillah, cucu Rasulullah, yaitu Sayyidina Hasan, putra daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, cucu Rasulullah. Karena beliau adalah anak dari pasangan Sayyidina Ali dan Sayyidah Fatimah binti Rasulillah. Saudara kembarnya yang bernama Sayyidina Husain. Radhiyallahu anhuma, semoga Allah meridai beliau berdua. Qala, beliau berkata, hafiztu min Rasulillah. Sibti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, cucu Rasulullah, wa raihanatihi, dan kebanggaan Nabi. Beliau berkata, hafiztu min Rasulillah, aku telah menghafal dari Rasulullah. Ujar Sayyidina Hasan, aku telah menghafal dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara yang beliau hafal dari hadis-hadis perkataan Nabi, da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Tinggalkanlah olehmu sesuatu yang menjadikan engkau ragu kepada sesuatu yang tidak menjadikan engkau ragu. Artinya, apa-apa nang ragu tinggalkan. Tuju, pilih, dan ambil apa yang diyakini. Ragu dalam baik atau kadanya. Ini baik kah kada kah? Tinggalakan. Atau ini halal kah, haram kah? Tinggalkan. Karena dikatakan sempurnanya orang bertakwa adalah meninggalkan apa-apa yang halal karena takutan kalau pina jatuh kepada yang haram. Wah, itu orang nang takwa. Itu halal, cuma karena inya ragu kalau pina jatuh kepada sesuatu yang haram, maka orang yang sempurna takwanya kepada Allah, maka dia akan meninggalkan. Takutannya kalau pina jatuh kepada nang haram. Dari penggalan hadis yang dihafal, dari hadis yang dihafal oleh Sayyidina Hasan dari perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, inilah namanya sifat wara. Sifat wara. Sifat yang mesti dimiliki oleh orang-orang yang takwa, oleh orang yang beriman kepada Allah, yaitu sifat kehati-hatian. Jangan baisi sifat sembarangan. Ada sesuatu yang dia ragukan, entah itu baik atau kada, maka dia memilih meninggalkan. Ada sesuatu yang ia ragukan, entah itu halal ataupun haram, maka ia tinggalkan. Takutan kalau pina jatuh kepada yang haram. Jadi, sifat wara itu semuanya hanya terhimpun kepada meninggalkan sesuatu yang ragu menuju kepada sesuatu yang tidak ragu. Itulah wara. Sehingga dikatakan oleh salah seorang ulama, "Ma syai'un ahwanu minal wara." Tidak ada sesuatu yang lebih ringan, tidak ada sesuatu yang lebih enteng, tidak ada sesuatu yang lebih mudah daripada wara. Kadada. Jadi wara itu padahal nyaman aja, ujar ulama. Kan sebagian orang menganggap wara tu ngalih banar. Menganggap sifat wara itu hanya dimiliki orang-orang yang hebat. Padahal kata ulama, wara itu paling enteng. Sifat wara itu paling nyaman. Kenapa? Idza rabaka syai'un fada'hu. Apabila sesuatu itu meragukanmu, tinggalkan. Nah, itu wara dah. Nyaman ja kalo. Dulunya bila kita ragu, baikkah kadakah, tinggalkan. Itulah wara. Bila kita ragu, bolehkah kadakah, tinggalkan. Itulah wara. Bila kita kada yakin, ini halalkah haram, tinggalkan. Maka itulah wara. Ada dah nang lebih ngalih pada itu? Kadada. Itu lebih enteng, lebih nyaman. Kayapa garang contohnya dalam kehidupan sehari-hari? Jadi, meninggalkan perkara yang syubhat sebetulnya secara hukum, hukumnya itu sunat haja. Jadi, kalau kita tuh ragu, tinggalakan itu sunat aja. Cuma karena yang wajib itu apa nang kita yakini itu memang kada boleh, tinggalkan, itu nang wajib. Apa yang kita yakin hukumnya haram, kita tinggalkan, itu nang wajib. Kalaunya kita masih ragu, ninggalkan sunat aja. Tapi sebagian ulama mengatakan tetap hukumnya wajib. Contoh nih lah dalam kehidupan. Ada orang handak besahur, nya esok puasa, lalu inya makan sahur. Ragu inya, apakah masih malam atau sudah terbit fajar. Nah, mungkin kisahnya nih listrik padam, hari hujan, jam kadada. Nah, hidup mungkin di tengah hutan kalo lah. Nah, ini masih malam kah? Sudah subuh kah? Kan kalau masih malam, boleh aja makan sahur. Bila sudah masuk subuh, sudah masuk terbit fajar, kada boleh lagi. Lalunya tuh ragu. Ragu ini karena dilihat hari masih gelap, ya Allah. Cuma hati ini masih bertanya-tanya, bisa sudah subuh nih, jar. Nah, gitu nah. Kada tenang hatinya. Kada tenang. Nah, kalau mengikuti daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, kada usahnya makan sahur. Kada usahnya makan sahur. Kenapa? Karena bila inya tetap memaksakan diri makan sahur, hatinya tuh pasti masih bertanya-tanya, "Aku bisa makan sahur tadi sudah masuk waktu subuh." Memang dalam hukum fikih boleh aja inya makan. Boleh. Karena hukum asalnya sebelum terbit fajar masih malam. Nah, itu boleh aja sebetulnya. Cuma handak nang baapik, ihtiyat, hati-hati, kada usah. Makan sahur itu wajib kah sunat kah? Nah, makan sahur wajib kah sunat kah? Sunat aja. Yang wajib itu beniatnya. Bila orang puasa kada makan sahur, tapi inya beniat, sah kada puasanya? Sah. Bila orang makan sahur tapi kada beniat puasa, sah kada? Sah kada? Kada. Tuh nang kaya bubuhannya nonton main bola jam 4 sambil makan mie goreng. Nah, iya toh. Makan inya makan, tapi inya kada beniat puasa. Tadi Barito Putra menang lah. Habis sudah. Jadi bini ulun tadi jaka parai aja pengajian bi ai, menit sepak bola Barito Putra aja pian jar. Nah, itu nah contoh. Kan mun orang tuh bujur-bujur inya handak puasa supaya sah, lebih lagi diterima, nya hati-hati, kada maunya sembarangan. Jadi orang yang wara ni pasti orang nang betakwa. Orang nang hati-hati ni pasti orang yang takutan lawan Allah. Tuh, makanya sempurnanya sifat orang yang bertakwa sampai nang halal gin inya ditinggalakannya kalau pina nang halal itu jatuh kepada nang haram. Contoh lagi nih, contoh meninggalkan nang ragu. Walau da'ahu fasiqun liwalimatin jazat ijabatuhu wal afdalu adamuha li'annahu la yattaqi al harama. Misalnya ada orang fasik mengundangnya untuk jamuan makan. Nah, orang fasik ini gambaran orang nang hidupnya sembarangan, gawiannya sembarangan, bercampur lah mata pencarian usahanya tuh nah, gawian nang baik ada, gawian nang kada baik ada, pakarjaan nang halal ada, pakarjaan nang haram ada. Jadi harta nang dikumpulkannya, usahanya tuh macam-macam. Nah, itu gambaran orang fasik di sini maksudnya. Lalu orang fasik yang kita gambarkan pekerjaannya tersebut bercampur, nang halal ada, nang haram ada, nang boleh ada, nang kada boleh ada jua. Mengundang kita makan. Mengundang kita makan nih. Secara hukum boleh ja kita memenuhi undangannya. Boleh aja. Secara hukum boleh aja. Tapi nang afdolnya kada usah. Secara kan kita nih masih ragu jamuan nang dihidangakannya itu apakah dibeli dari duit nang halalkah atau dari nang haramkah? Kada kawa kita memastii, ragu kalau kita nih. Dari segi hukum untuk orang kebanyakan boleh aja, datangi aja. Amun kita yakin jamuan yang ia hidangkan memang dari sumber usaha atau hartanya nang haram, itu jelas kada boleh kita. Kada ada lagi usahanya itu kan lagi jelas-jelas usahanya itu haram. Itu wajib kita kada usah mendatangi lagi tuh. Ini kada, masih usahanya ini bercampur. Berarti kita tuh ragu apakah hidangan jamuan yang ia suguhkan dari hasil nang haram atau halal. Maka secara hukum boleh aja kita datangi. Tapi nang lebih afdolnya kada usah. Kenapa? Karena orang tadi kada menjaga dirinya daripada nang haram. Takutannya. Jadi di kemungkinan yang itu, nah kemungkinan itu kalau pina disurungnya nang haram, nah nang itu kemungkinannya ke situ kemungkinannya. Kalau nang sebaliknya sifat wara atau pembarang, bahasa Banjarnya pembarang. Pembarang itu kemungkinannya kemungkinan nang baik. Bujur aja pang jar gawian sidin tuh ada nang halal ada nang haram. Tapi bisa jua kena mun kita datang disurungnya nang halal. Nah, ini lain wara ngarannya. Karena tafsiran kemungkinannya tuh kemungkinan nang baik. Kalau orang wara kadanya. Wara itu kemungkinan itu dibawanya kepada nang dilarang Allah. Lalu inya kada datang. Itu terbebas. Amun sorang jan mendatangi undangan itu, betakun pang dulu, apa jamuannya? Bukan dari hasil apa, nyaman kah kada kah? Bilanya nyaman udah datang, bila kada nyaman udah kada datang jar. Jadi jar nang kawan, unda lewat sore tadi, pina harum banar pang jar bawang goreng jar. Bah iya nih jar. Ini anu nih sop bapukah. Mun kaitu unda membawai ja lombok rawit mulai rumah. Wahini lombok rawit larang, 100.000 sekilo. Bah bulik ke rumah begaru kepala, jar nang bini, napa tadi jar, sop bapukah kah jar. Wajik bungul ai jar. Sangit banar inya. Ya Allah Rabbi. Jadi orang nang takwa tuh kaitunya. Jangan kita tuh kaini. Jangan, tapi halal kalo ujar. Walaupun ada nang memadahkan halal, ada nang memadahkan haram, tapi ada ja kalo nang memadahkan halal. Nah, ini kada apik ngarannya, pembarang. Dari segi hukum boleh aja, tapi bagi orang takwa kada maunya nang kaya itu. Ibaratnya tuh lah, ada nang batakun kepada seorang orang beilmu, "Bolehkah," jar, "ulun mendatangi undangan orang yang usahanya bercampur, ada nang halal, nang haram?" Kalau untuk jawaban, boleh. Tapi belum tentu nang menjawab itu inya sorang mendatangi. Kenapa? Karena ia harus menghiasi dirinya dengan sifat wara. Nah, itu pesan Rasulullah. Jadi jar Nabi, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka." Tinggalkan sesuatu yang meragukanmu kepada sesuatu yang tidak meragukanmu. Di dalam masalah keragu-raguan ini banyak masuk pembahasannya dalam bidang ilmu fikih. Dalam bab munakahat masuk kena, dalam bab jual beli muamalat masuk jua. Di dalam bab muamalat, kita orang Islam diharamkan riba. Ada empat macam riba. Salah satu riba ada namanya ribal qard, al-qardu, ribal qardi, yaitu riba yang terjadi dalam masalah hutang piutang. Apabila seseorang berhutang kepada orang lain, kemudian yang menghutangi mau menghutangi, tapi dia mensyaratkan apabila nanti melunasi atau membayar hutangnya dengan bayar berlebih. Atau yang lebih singkatnya, yang menghutangi mengambil manfaat daripada hutangnya, entah bayar berlebih ataupun manfaat nang lain, maka hukumnya riba, ngarannya ribal qard. Ulun contohakan yang ada kaitannya masalah ini nah. Ada si A datang kepada si B. Si A ini handak bahutang 10 juta. Bahutang 10 juta. Si B pun inya handak dapat manfaat daripada hutangnya. Paling kada 10 juta jadi 12 juta. Berarti kan lebih 2 juta, ya kalo. Nah, kada mau inya mahutangkan wara aja, kada mau. Bahutang, si B bahutang 10 juta, si A menginginkan bayar kena jadi 12 juta. Apabila hanya sebatas kaya ini aja, maka terjadi riba. Jadi jar si A, "Unda hakun mahutangi nyawa nah 10 juta, tapi hakun lah kena bayarnya 12 juta." "Iih," jar. Maka jadi riba ngarannya. Yang mahutangi dan dihutangi sama-sama berdosa. Lalu inya ni ada helahnya supaya kada kana riba, tapi kaya riba gitu nah. Supaya kada kana riba. Kaya apa caranya? Caranya si A tadi anggaplah inya beisi sebuah sepeda motor. Nah, sepeda motor nang ya hanyar lah gitu nah, nang kada buruk banar. Sepeda motor tadi dijualnya dengan si B. Kisahnya nih. Jadi kisahnya tuh nah, sepeda motor milik si A dijualnya lawan si B, harganya 10 juta. Limbah itu, adang dulu. Si sepeda motor tadi ditukarinya dengan harga 12 juta gitulah, dengan harga 12 juta, tapi bahutang. Limbah itu sepeda motor tadi ditukari baasa oleh si A 10 juta. Kaitu kah adang dulu lah. Ngarannya ngini bai jual beli inah ngarannya. Intinya si B itu tahutang 12 juta. Kaitu nah. Intinya nya tahutang 12 juta. Bilanya bahutang 10 juta, bayar 12 juta kena riba. Cuma diolahnya helah. Helahnya itu jual barang. Jadi si A dulu menjual barang, setelah menjual barang ditukarinya pulang. Jadi si B ini menukari sepeda motor tadi bahutang kisahnya, bahutang barang, bahutang nukar sepeda motor 12 juta ya, 12 juta. Lalu ujar si A, aku tukari pulang sepeda motor ikam 10 juta, kan bulik pulang kalo tah. 10 juta aja nya, tapi nya tahutang 12 juta. Nah, berarti kan tatap 12 juta jua hitungannya. Nah, ini nah, ini ngarannya jual beli inah namanya. Inya ni handak melapasakan riba. Kaitu caranya. Ini adalah praktek ini. Banyak pian. Wahini ada nang kaitu. Mulai bahari itu ulama sudah membahas masalah ini. Sebetulnya jual beli seperti ini hukumnya boleh dan sah karena terhimpun sudah syarat-syarat sah jual belinya. Penjualnya, pembelinya, barang nang dijual, harganya sudah terhimpun berataan. Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Al-Fathul Mubin, beliau membahas dalam pembahasan bab ini nah. Ini jar sidin tergantung kepada niat orang tadi jua. Tergantung kepada niatnya. Tergantung kepada niat nang bertransaksi tadi antara si A dan si B tadi. Memang secara hukum inya kada kena riba. Kada kena riba inya. Tetapi niatnya itu apa? Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha mengetahui apa nang ada di dalam hati seseorang. Tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun orang nang handak baapik, nya tetap kada mau nang ini. Kenapa? Takutan inya kalau pina masih jatuh kepada riba. Walaupun secara hukum fikih kada apa-apa. Tapi inya takutan, orang nang beiman, orang bertakwa takutan inya. Takutannya itu yang pertama, kalau dia masih jatuh kepada riba, yang kedua ada anggapan orang. Nah, orang nang maanggap itu nah inya nang hati-hati banar. Itu sidin tuh jar menggawi riba aja jar. Padahal orang kada. Jadi takutan sangkaan-sangkaan orang itu yang menyatakan dirinya berbuat riba. Jadi menangkal semua itu lebih baik ditinggalkan. Itu helah ngarannya lah. Helah namanya. Contoh lagi dalam kehidupan sehari-hari. Nang helah nih, helah-helah nih nah. Helah nih kan artinya apa yo? Tipuan. Nah, ngaran helah tuh tipuan. Ada orang handak menyandakan rumah. Rumahnya bagus. Tipe 200. Handak menyandakan rumah 2 tahun. Berapa? 75 juta. Sebetulnya inya nih handak bahutang. Cuma jaminan supaya nang mahutangi percaya, rumah itulah jaminannya. Cuma langsung bubuhan kita nih menyanda nang itu babnya, padahal masalah hutang dulu nih kisahnya nih. Urutan akad transaksinya itu hutang dahulu. Akad hutang, rumah itu barang jaminan. Lah itu ngarannya akad sanda menyanda. Lalu ada orang nang beduit hakun menyandai. Dijulungnya duit 75 juta, rumah tadi jadi barang jaminan. Nah, gitulah, beres sudah. Apabila yang mahutangi tadi mengambil manfaat dari rumah sanda, dari rumah jaminan tadi, rumah sanda tadi, kena riba inya hukumnya. Kena riba inya hukumnya. Karena inya mengambil manfaat. Ya, mengambil manfaat tuh mungkin inya nang menempati, mungkin disewakannya, atau pokoknya diambilnya manfaat lah. Supaya kada kana riba, Mun nang kaini caranya nih, bedosanya. Supaya kada kana riba, ada helahnya. Helahnya ada, helah ini jalan keluar supaya kada kana riba. Kaya apa? Caranya, pemilik rumah tadi, rumahnya bukan dijadikan barang jaminan, kada, tapi rumahnya dijual. Berapa dijual? 75 juta. Murahnya pang jar, kan ngarannya helah. Helah ni kena supaya rumah itu tebulik pulang lawan inya. Pasarannya tipe 200, bisa 500 jutaan labih bisa. Ini kan inya nih kisahnya handak bilanya sanda menyanda, lalu nang mahutangi maambil manfaat, kan kana riba. Supaya kada kana riba nih, maka rumah tadi dijual hanya dengan harga 75 juta. Dan terjadi akad jual beli. Saya jual rumah ini sama pian 75 juta. Ujar nang pembeli, ulun beli rumah ini dari pian. Nah, karena sudah terjadi akad jual beli, maka rumah tadi jadi milik pembeli. Ngaran jadi pemilik, boleh kada dimanfaatkan? Boleh kada? Boleh. Nah, setelah terjadi akad jual beli, rumah tadi jadi milik pembeli. Lalu bejanji. Nah, janjinya ini di luar akad. Apa isi perjanjiannya? Di antaranya, setelah 2 tahun kemudian, rumah ini dibeli kembali oleh pemilik asal dengan harga 75 juta. Sama aja kalo? Sama lah. Jadi 2 tahun akan datang, ditukarinya pulang rumahnya 75 juta. Sama kada? Sama. Cuma nang manggawi ngini harus tahu kisahnya. Nang manggawi ngini nih harus tahu kisahnya, skenarionya ini harus tahu inya. Bilanya kada tahu, untung banar nang menukar. Apalagi mun daerah sini tipe 200, 75 juta, waduh bah, untung banar. Limbahnya 2 tahun kemudian datang pemilik rumah, handak nukari basa. Oh, kada kawa jar. Yang sudah pian jual kan kada unda jual lagi. Ini harganya, ini tanah belarang sini. Nah, ini nang kada tahu skenarionya. Jadi ulun saranakan, kalau pian nang handak sanda manyanda rumah kah apakah, supaya nang menyandai kawa maambil manfaat. Kawa ambil manfaat, seperti inilah akadnya. Orang bahari, guru-guru bahari nih menyebut akad kayak ini akad jual beli gantung ngarannya. Jual beli gantung. Sudah akad jual beli, tapi ada perjanjian ditukari pulang. Kenapa jadi ulun padahakan orang yang menjalani akad seperti ini harus tahu skenarionya? Sebab 2 tahun akan datangnya ditukarinya pulang dengan harga yang sama. Dan yang pemilik dan yang nukari rumah tadi harus tahu diri jua. Jangan mentang-mentang karena rumah ini cagar ditukari pulang lalu dibiarakan setetayuhnya aja, kada boleh jua itu. Itu nang kada tahu kisahnya. Nya, jinya rumah ini cagar ditukari pulang pang jar. Jadi biarakan aja bocor apakah, jangan jua. Anggaplah seperti rumah sorang gitu nah. Bilanya bocor, baikakan. Bilanya ada nang rusak, bagusakan. Walaupun cagar ditukar jua. Nah, ini helah ngarannya. Nah, orang nang waro, orang nang waro, nya kada mau jua nang ininya, kada mau jua nang ini. Walaupun secara hukum boleh. Kenapa jadi boleh? Karena akadnya sudah bujur, akad jual belinya. Tapi orang yang waro kenapa nya meninggalakan? Takutan kalau pina jadi hujah orang awam. Tuh nah, sidin tuh menyandai rumah orang ja, didiaminya berarti boleh ja. Padahalnya kada tahu akad orang nang kaya apa garang. Kada tahu nang ini nang menyambatnya kada tahu. Maka orang yang waro takutan sambatan nang macam-macam. Padahal sidin tadi akadnya bujur, meninggalakan. Nih, itu nang maksud ulun. Tinggalkan apa-apa yang meragukanmu, kata Nabi, kepada apa-apa yang tidak meragukan. Nah, ini waro. Maka orang yang baisi sifat, jadi banyak kisah-kisah di sini, ulun sebutakan lagi nah. Dulu dikisahakan ada seorang ulama sufi terkenal, ngaran sidin Ibrahim bin Adham. Pernah ada seseorang yang bertanya kepada Ibrahim bin Adham, "Wahai Syekh Ibrahim bin Adham, kenapa pian kada mau minum air zam-zam? Padahal air zam-zam bagus banar diminum." Ujar sidin, "Jaka mencibuk air zam-zam dari sumur tu emberku sorang, aku hakun ai minum," jar sidin. Nya dahulu kan sumur. Jadi bila orang handak minum tu dicibuk dulu, dikerek dulu pakai timba nah. Jadi jar urang, kenapa garang embernya itu? Karena ember itu jar sidin pemberian sultan. Sultan ini kan, sultan nih, bubuhan pihak kerajaan ini hartanya tu macam-macam nang didapat. Ada nang maambil secara paksa ampun rakyat, ya Allah, usaha ada, tapi ada jua kadang-kadang upeti rampasan dari rakyat tu diambil. Jadi waroknya Ibrahim kada mau sidin. Jakanya emberku sorang, ku minum ai sidin, cuma ember sultan. Nah, ini orang warok. Ada lagi seorang ulama, nama beliau Zaid Yazid ibnu Zuraik. Yazid ibnu Zuraik kada mau menerima harta warisan dari ayahnya sebanyak 500.000 dinar. Banyak banar duitnya ngini. 500.000 dinar kada kegampangan duit. 1 dinar aja kalau dikonversi dengan emas murni 4 gram lebih. Segram kan sejuta lah. Jadi 1 dinar 4 juta. 4 juta kali 500.000. Nah, dapat tuh duitnya. Ayo, berapa? Berapa M? Banyak banar. Kenapa jadi sidin kada mau maambil? Kenapa? Karena abah sidin pernah begawi umpat pemerintahan. Nah, orang apik. Jadi kada melihat banyak kadanya warisan, tapi dari mana gerang sumber abahku ni dapat. Itu orang-orang nang apik lah. Makanya sifat waro ini sebetulnya kada kawa nang kita paksakan orang lain. Dari segi hukum itu, nya hukumnya sunat aja meninggalakan nang ragu nih, sunat aja. Cuma alangkah baiknya kita baisi sifat nang kaya itu. Imam Abu Hanifah pernah berjalan dengan rombongan beliau, murid-muridnya. Di bawah terik panasnya matahari, murid-murid beliau pun tidak bisa melanjutkan karena sangat panas. Lalu mereka berteduh di bawah rumah orang. Nah, di bawah kenaungan rumah orang. Adapun Imam Abu Hanifah kada umpat sidin benaung, tatap aja sidin berdiri di bawah terik panas matahari. Di antara muridnya pun berkata, "Wahai guru, pian ke sini benaung kepanasan." Ujar jawaban Imam Abu Hanifah napa? Jar sidin, "Aku koler benaung di situ." Kenapa? Karena nang ampun rumah ni ada behutang lawan aku. Bahari tuan guru mahutangakan orang. Hebat banar, orang alimnya sugih-sugih bahari. Ni ada behutang lawan aku, maksud sidin tu napa? Kan bila benaung berarti maambil manfaat dari hutang, sedangkan maambil manfaat dari hutang tadi apa hukumnya? Riba. Nah, kada mau Imam Abu Hanifah. Karena rumah itu, manfaat dari rumah tu ya benaung. Kada mau sidin. Apiknya Imam Abu Hanifah. Bertahun-tahun beliau tidak berani makan kambing, dikisahakan. Bukan karena ada pantangan, tapi di kampung beliau ada salah satu warga kambingnya hilang. Jadi Imam Abu Hanifah takutan kalau pina kambing nang hilang itu disembelihkan bubuhannya, dimasakkan, disorongkan lawan sidin. Takutan sidin. Kalau pina nang itu nah, apiknya orang bahari. Nah, ini sifat waro ini nang harus kita miliki. Sifat waro apik banar. Takutan. Padahal ibarat makan kada apa-apa jua. Karena sesuatu yang tidak diyakini itu kada apa-apa sebetulnya. Kecuali yakin kita ini kambing nang curian tadi disembelihakan, dimasakkan, dihidangkan, aduh kada boleh. Ini kan masih banyak kemungkinan. Cuma orang yang wara seperti itulah keadaannya. Oleh karena itu jamaah sekalian Allah Subhanahu wa taala, kita harus memiliki sifat wara seperti ini. Jangan sembarangan. Kalau ragu kita ini halal kah haram kah, lebih baik pilih nang haram, nyata ditinggalakan. Ini boleh kah kada kah, ambil pendapat nang kada boleh, nyata ditinggalakan. Maka itu untuk menjaga kesucian dirinya, agamanya, dan kehormatannya. Dululah dikisahakan waktu hanyar dibangun Masjid Jami Sungai Jingah. Nah, kan di halaman tuh banyak tumpukan pasir, batu. Kekanakan tuh rame bemain-main pasir. Tapi limbah bemain handak langsung bulikan. Ini pasir nih kan pasir masjid nih, cagar dibangun masjid. Melihat Guru Muhammad, Guru Muhammad tuh Abah Guru Zuhdi, Guru Muhammad, Guru Haji Muhammad. Dikiau sidin, "Nak, kesinian dulu nyawa," jar sidin. "Apa kai?" jar kekanakan. "Tapakakan dulu sandal bubuhan nyawa," jar sidin. "Kenapa kai?" jar. "Tuh pasir masigit berikit di sandal ikam," jar sidin. Man, orang bah. Tuh nang apik. Kan mun dibawa bulik, tabawa bulik pasir masigit nih. Tapakakan dulu sidin, bersih nah, tapakakan, hanyar bulikan. Tuh orang apik. Makanya bagus banar sifat wara nang ini, bagus banar. Siapanya nang bisi sifat wara nih? Bila orang menjaga sifat wara seperti ini, maka pasti inya tidak akan jatuh kepada yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala. Handak mamakai barang orang lain, kada mau inya, kecuali inya minta izin dahulu. Kada mau inya menafsirakan, menakwilakan, ini mun kena bepadah, ampun ini hakun aja jar. Kada mau inya nang kaya itu. Inya menafsirakan, amun hakunnya meizinakan. Nah, itu tafsirnya. Lalunya kada mau. Bila orang nang bisi sifat seperti ini, bah, meminjam, memakai barang orang lain tanpa izin ja inya kada mau, apalagi mengambil punya orang. Maka kita di rumah, kakanakan kita harus biasakan sifat seperti ini. Barang-barang dingsanaknya, "Nak, jangan memakai barang kaka ikam nak lah, dahulu bapadah dulu nak ai lawan inya." Padah inya. "Jangan, pakai haja, nyaman ja kena kaka ikam tu," jar. Nah, ini kada melajari sifat wara ngarannya. Dikatakan orang yang memiliki sifat ini juga apa yang diyakini, apa yang terdengar jelas itulah nang diambilnya. Tidak menafsirakan kepada makna nang lain. Dulu dikisahakan ada guru di Martapura. Sidin habis bebacaan kaya ceramah maulid, ceramah mi'raj tu nah. Tuntung ceramah, tuntung acara, bulik ai sidin. Maka panitia pun mambari amplop honor sidin ya, pangalih sidin. Nah, ucapan terima kasih lah sidin mau datang. Jadi ujar panitia pemanisnya, "Nih guru, anu dari panitia pakai pian, anu barang aja guru ai," jar, "pakai pian bulik kah," jar. Maksud panitia itu pemanisnya kedatangan pian tu nah, apa nang kami berikan ni kada sebanding dengan pian datang, nasihat pian. Jadi pemanisnya ni nah, barang aja pakai pian bulik kah. Artinya ini sedikit. Cuma karena ini orang alim nang wara, apa jar panitia tadi digawi sidin. Bulik sidin bebeca, sampai ke rumah, amplop tadi dibarikan sidin wadah beca, karena pakai bulik pang jar. Ini pakai pian bulik. Jadi pas sidin bulik bebeca, amplop tadi dibarikan sidin. Esoknya lima buah beca besusun di muka rumah. Maulah orang sedikit membari guru penceramah. Banyak kalo? Banyak kalo? Anggaplah 500 misalnya. Cair banar. Beca, tukang beca 500. Kayapa kada handak banyak isuk maantri. Kalau pina dijulungi sidin pulang ampok ceramah. Salah lah sidin tadi? Bujur. Karena sidin memahami apa nang diucapkan secara zahir. Kada mau sidin menggiring ke lain. Ini mungkin pakai aku kalau nih sidin, pakai aku aja, nang lain tuh sesuai. Kada, nih pakai pian bulik, julung sidin. Mama hari raya ada orang sugih babagi tapih. Babagi ai lawan jamaah. Tolonglah jar, bila pian ke masjid bawakan tapih ini jar. Maksud nang mambari, bila pian sembahyang ke masjid dipakaiakan, ini kada, dibawakan. Orang nang ini dasar dibawanya bujuran, bilanya ke masjid dibawanya, maka belum bebuka lagi bungkusannya ngini, kotaknya ngini. Jar orang napa? Nang ampun tapih menyuruh minta, bila aku ke masjid minta bawakan, kubawakan sidin. Ya Allah, padahal dipakai gin kada apa-apa jua, karena maksud dari membawakan memakai kan gitu. Nah itu nang harus, itu pang orang nang apik bahati-hatinya, hati-hati banar. Kalau kita nih kan kada, kita nih pambarang. Kita bapadah meminjam, padahal selajur. Kan? Bapadah meminjam, padahal selajur. Bapadah meminjam, padahal minta, kada pas. Coba diapiki. Walaupun menurut adat, nang ngaran meminjam tu behutang. Tapi dua kalimat itu kalau kita mau memahami lebih dalam, maknanya beda antara meminjam dan behutang. Kalau behutang, dia mengembalikan barang orang lain tadi nilainya sama. Nilai barang tu sama, tu behutang ngarannya. Sedangkan meminjam, mengembalikan barang yang ia pinjam tanpa merubah daripada barangnya. Nah, itu meminjam. Kan beda. Kalau kita handak modal usaha, datang wadah keluarga nang sugih. Itu nang pas ucapannya behutang duit kah, meminjam duit kah? Kita nih handak modal usaha, berarti cagaran duit itu ditukarakan ke barang kan gitu kalau lah. Nah, kita nih handak bemodal usaha, datang wadah keluarga nang punya sugih nih. Handak bepadahnya tuh nah, meminjam duit kah, behutang duit kah? Hah? Boleh aja. Pian handak bepadah meminjam boleh, handak pian bepadah behutang pun boleh. Tapi kalau mun cagar duit itu pian tukarakan ka barang nang cagar pian jual lagi barangnya, berarti pian bepadah behutang. Sebab ketika pian bayar hutang pian, duitnya tu sudah beganti, berubah, tapi nilainya sama. Yalah. Tapi kalau pian bepadah meminjam, boleh jua. Tapi duit nang pian pinjam jangan ditukarkan apa-apa. Kena bila sampai waktunya, bulikakan jua duit orang tadi, duit nang pian pinjam. Paham lah pian? Kalimat dua ini nah. Maka bisa banar minjam duit pang pahadangan, pahadangan napa? 10 tahun. Nang ngaran meminjam duit, duit tu dikulai kini aja nah. Aku minjam duit pang jar. Nah, dikulai duit nih. Aku minjam duit ikam pang seminggu, dipingkuti duit nih, diandak, dipingkuti duit nih, diandak. Kena sampai seminggu duit ngini jua bulikakan. Nah, itu minjam ngarannya. Kenapa jar handak minjam duit ya? Ini handak melihati gambarnya ya jar. Bujur. Tapi mun duit ngini cagar pian tukarkan ka barang. Seminggu kemudian pian bayar sesuai nilainya nih, 10 juta, 10 juta jua. Cuma 10 juta nang pian bulikakan itu, itu duitnya ganti dah. Cuma nilainya sama. Itu namanya bahutang. Bujurakan nah anunya, kalimatnya tuh. Jadi ada orang nang bepadah minjam duit pang guru, dasar ulun injamakan, tapi dipakainya, ulun kira mainjam bujur. Minjam duit pang guru, jar ulun injamakan. Nah, jar ulun, nah, handak minjam, minjam aja ulun. Sakalinya ditukarakannya nih butang ngarannya, sakalinya bapadah butang kada ulun hutangi pang. Karena inya bapadah minjam, ulun pinjamakan. Pulpen, pulpen. Pian handak menulis, handak tanda tangan. Cek, handak keluar cek, duit cek. Kada baisi pian pulpen. Kawan tadi nah basangkangan pulpennya di kantongnya sini. Handak, ya, pian bepadahnya tu nah, pulpen itu nah, pian bepadah apa? Minjam kah apa kah? Minta kah? Apanya nang dipinta? Amun pian bepadah minjam aja, dikulai aja pulpen urang tadi nah, dikulai, bulikakan pulang. Mun cagar pian tulisakan, berarti pian minta. Mandi, mandi di pinggir pantai. Bedua. Sakalinya seikung kada membawa sabun, sabun mandi. Bepadah lawan orang tu nah, minjam sabun kah, minta sabun kah? Minjam napa? Sabun orang handak habis. Itu lain minjam ngarannya, minta. Nah, ini contoh sederhana baapik. Contoh sederhana. Padahal nang kita jelasakan ini jauh lebih daripada itu maksud ulun. Maka bukan hanya orang wara meninggalkan sesuatu yang ia ragukan kepada apa yang ia yakini, entah itu baik atau kada, bagus atau buruk, halal atau haram, tinggalkan. Tapi dikatakan orang yang wara juga meninggalkan sesuatu yang diperselisihkan para ulama tentang hukumnya. Ini mantap lagi gini. Contohnya lah, seikung sebagian ulama memadahkan ini boleh, sebagian ini kada, nya maambil pendapat nang kada boleh, nyatanya meninggalkan. Ulun contohkan aja nang sederhana nih. Ini ada makanan, misalnya makanan ini makanan kaleng, anu, daging lah, daging kalengan gitu nah. Ujar nang seikung, ini dari daging nang memang kawa dimakan halal. Jar nang seikung, ini daging nang haram. Ayo. Mun orang nang baapik, baik inya memilih mendangar pendapat nang ini daging ni haram, nyatanya kada makan. Amun memilih pendapat nang halal, dimakani, kalau pina bujur nang, nah, intinya, kalau-kalunya gitu nah. Maka orang awam memiliki sifat wara sangat-sangat dianjurkan, terlebih orang berilmu. Sangat-sangat dianjurkan menghiasi dirinya sifat wara. Nah. Terakhir, tetapi di dalam pembahasan ilmu fikih biasanya kalau untuk jawaban, nah, untuk kita menjawab nih pertanyaan-pertanyaan orang, walaupun apa yang ia tanyakan itu menyangkut masalah hukum halal haram, ada yang membolehkan, ada yang kada. Nah, ini kita lihat dampaknya daripada jawaban kita nih. Apakah lebih besar manfaatnya ataupun kemudaratannya? Walaupun ada yang boleh. Tuh harus orang alim yang memberikan jawaban tuh harus bisanya menilai, melihat keadaan itu. Jangan asal ada pendapat aja yang boleh. Nah, ini kada wara ngarannya. Kalau orang alim yang wara, walaupun ada pendapat yang membolehkan nih, disimpan inya. Ini mun kujulung lawan inya nih nah, bahaya kena nih. Menyebabkan memberikannya peluang dan kesempatan melakukan kesalahan tarus karena menganggapnya boleh aja. Nah, itu. Nggih. Nah, ini aja mungkin yang disampaikan tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memberikan nasihat kepada kita agar meninggalkan apa-apa yang meragukan kita menuju kepada apa-apa yang tidak kita ragukan. Mudah-mudahan bermanfaat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita untuk menghiasi diri kita dengan sifat wara, sifat meninggalkan apa yang ragu, entah itu halal dan haramnya, baik ataupun buruknya. Amin, Allahumma amin.